ni Napoles. Ang korte nagsabi na mayong sufficienting ebidensya para i-convict si Revilla. Sigon mga tugang sa Supreme Court, ang ginibo ni Bong Revilla, rekomendasyon sana nan sa iyang PDAF o ang pork barrel niya, ialokar duman sa mga bogus na NGO ni Napoles. Na bako man datong mandatory, ang may sala si mga ahensya kang gobyerno na sinunod ito. Suba-suba kakayan. Itrangkilo ngunyan si Bong Revilla na ultimong kaso sigurong pagbayular kan ethical standard of a public official mayo lamang simbagon sa iyang pag-rekomendar na dahil niya pig-isi na mga bogus itong pigre-rekomendaran niyang NGO ni Napoles. Ikitang mga butante nagsarig na ang pigbuburutuhan ta, responsable tao ng kwarta kang kaban kang gobyerno dahil basta-basta ialokar kung sain-sain na mga bogus na mga proyekto. Ikadsulma naman mga tugang si dating Associate Justice Gregorio Ong Kansandigan Bayan na pinalaya sa pwesto dahil sa pakikisabwatan asin pagtabang kay Nicky Napoles para malikayan ang mga kaso sa Sandigan Bayan. Asin ikaw nga ning pig-dismiss ining kaso sarong kaso ni Napoles. Kani-dismiss ang kasong ini ni Napoles ni Ong, siya pinalaya sa asin hinalian siyang mga benepisyo. Arog kang pensyon, asinan magkuokupar pang pwesto sa gobyerno. Ikansud ba na iluwas ang desisyon kan Supreme Court na kan iniro pangani palan iniyo ginibong desisyon na kan Supreme Court, gudi garong supog-supog ang Supreme Court na iluwas, ingon niyang pasa ng July, ilinuluwas sa publiko. Sigon sa Supreme Court, por medyo sa pagkahirak, ibinabalik kay Associate Justice Gregory Ong ang kadaklang kan benepisyo asin ang sa iyang diretso na makatrabaho giraray sa gobyerno. Maski nga ni day naman, subuot ini may hilang. Ang rason mga tugang kang Supreme Court, iyo na si Justice Ong nagpahiling na ning pagbasol sa iyang nakomiter na sala. Uy, isip-isipon mo kung ang line of thinking o ang desisyon na ini susunodon. Uy, mauubos ang priso sa prisuan. Mapahiling ka sana ning pagsulsol kan sa imong naginubuhan. Baka makaluwas ka sa prisuan. Imaging si Enrile sa kasi Jingo, iko nagigirumduman ta. Anas man akusado na imbilto sa 10 billion PDAF scam kan 2013. Isang ngunyan, anas nag-i-enjoy kan sa indang freedom. Habang si sa indang mga staff asin secretary nagkakaralapa sa prisuan. Asin ang kaso kan duwang ini garong ulod na naghihiro sa husgado. Baka mainot pang magadan si Enrile bago magluwas ang desisyon. Kaya inileksyon man ini, na kung minsan nailihir kita ng gurang-gurang ng servidor kambanwaan, ay pwede pala magparahabon sana sa gobyerno. Total gurang na. Dahil na mapipriso. Sa haloy kan hiro kang kaso, baka gadang ka na, maayo pa ang desisyon kang kasong isinangat sa emo. Kaya mga butante, masid-masid kita. Kung gurang-gurang naman na maray, pahingaluan ta na. Nakakamundo mga tugang ang sunod-sunod na ining development. Kan mga kaso, kan mga tawong inbilto sa 10 billion PDAF scam kan 2013. Sa kaso ni Bong Revilla na inbilto ang kantidad na 244 million, haros gabos pinawaranan nin sala.
maging sa mga empleyado sa Office of Budget and Management na iyo ang nag-issue ka mga cheque kinapolis Arab sulto na. Ipano na itong mga inspektor kan mga proyekto kang gobyerno na nag-inspect kang proyekto gini na piggastosan nin 244 million. Mayo na sana palan. Sa kaso mga tugang ni Revilla, saro na sana ang natatada sa prisuan. Sinapulis na sana. Na nagluluwas na napakapuliroso ng maray na tao sinapulis. Na mayo na lamang naka-assiste o nag-assiste sa saiya. Nagaraw na sanang parhabo na diretsong nagrangka kang kaban. Asin nag-unoy-unoy na magparakuan ng kwarta kang gobyerno. Aldaw Banwaan, ang pagdisaruyar ka ng ingenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan Banwaan. Dili sa programang Aldaw Banwaan sa 97.5 Bangon. Okay.